Ech sinn de Félix, sinn Bëschaarbechter an schaffen säit 10 Joer bei der VDL am Service Forêt. Ech hu mech bei der Stater Gemeng gemellt, well et ass all Dag eng aner Challenge hei, et ass mat ville Leit zesummen ze schaffen an et ass eng interessant Plaz. Beruff gefält mer am beschten, de ganzen Dag dobaussen. An der frëscher Loft, net an engem Büro a mat der Natur ze schaffen. Déi ganz Natur, eis Bëscher op déi kommend Klimakris, déi de Moment am gaangen ass, nei drop virzebereeden. D'Challengen hei am an eisem Beruff, Bëschaarbechter, ass, et huet een ëmmer mat neie Situatiounen ze kämpfen. Ech géif der Persoun, déi sech hei géif op déi Plaz mellen, mat op de Wee ginn, si soll ëmmer positiv bleiwen. Ni, och emol bei Réckschléi, wa mol d'Saachen net klappen, awer ëmmer weider maachen, well et wäert ëmmer Spaass maachen. Redakteren, Handwierker, Ingenieuren, Educateuren, Juristen, Buschaufferen, soziopedagogesch Beroder, vill Karriäre waarden op dech. Duerfir komm och du bei eis, well d'Stad, déi brauch dech! Fann all ons Jobofferen op jobs.wdl.lu.